Aloha kākou. A i kēia lā, makemake wau e hōʻike aku iā ʻoukou i kēia mea ʻo ka papa palaoa, ʻo ia hoʻi ka breadboard. A hoʻohana kākou i kēia mea no ka um, hana ʻana i nā mea like ʻole um, me ka uila. A no laila, ma kēia mea nei, uh, hiki iā ʻoe ke ʻike i kekahi mau uea uh, ʻulaʻula, uh, kekahi mau uea pulu. Uh, hiki iā ʻoe ke ʻike i kēia mau kukui um, LED. Um, koʻu manaʻo kēia mea nei he light sensor and then um, eia kekahi mau resistors. Ua, ua aʻo kākou e pili ana i kēia mau mea um, ma mua? Hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia mau mea? A no laila, um, makemake wau e hōʻike aku iā ʻoukou um, i ka naʻau o ka papa palaoa. Yeah, no laila, ua, ua wehe wau i kēia mea nei, a hiki iā kākou ke ʻike i kēia mau mea. So, um, hiki iā ʻoe ke um, hoʻokomo i kekahi uea i loko o kekahi mau puka. A inā komo i loko o kekahi puka, e, e komo ana ma loko o kekahi o kēia mau mea nei. Ke hōʻike nei au iā ʻoukou ʻelima mau mea. A aia kēia mau mea ma loko. Yeah, so ua, ua hoʻohemo wau i kekahi o kēia mau rows. Yeah. No laila, aia ma luna, uh, ʻike ʻoe i kēlā mau uh, mea ʻelima. Yeah. So, inā hoʻokomo ʻoe i loko o kēia puka, e hoʻokomo ana ʻoe i loko o kēia mau mea metala. A no laila, ʻano like me ka um, kekahi uea. Hiki i ka uh, hiki i ka uila ke hele mai kekahi uea i komo ma ka puka, a hele ma lalo a i kekahi puka ʻē aʻe. So, eia kekahi laʻana. Uh, ʻike ʻoe i kēia mea uh, uea pulu e hele ana i kēia lālani nei. Aia kekahi wāwae o kēia kukui ʻulaʻula a ma loko o kēlā lālani like. Yeah. And then aia kekahi wāwae ma kekahi puka aʻe, a uh, aia kekahi wāwae o kēia light sensor ma kēlā lālani like. And then e, e hele ana kēia wāwae ʻē aʻe ma kēia lālani, a ua pili kēlā i kēia uea ʻulaʻula. Yeah. So, pēlā kākou e hoʻopili ai i nā uea kekahi i kekahi me ka maʻalahi. He hoʻokomo wale nō i loko o kekahi puka, a e pili ana kēlā i kekahi uea ʻē aʻe. ʻAʻole pono e uh, hoʻowili i kēlā uh, uea a pili kekahi i kekahi. ʻAʻole pono e solder. ʻAʻole pono e hana pēlā. Maʻalahi kēia hana me ka, me ka papa palaoa. Yeah, ka breadboard. Hiki nō? A no laila, um, hoʻokahi mea hou. Uh, ke, ke nānā ʻoe i kēia uh, mau lālani nei, um, ʻo kēia uh, lālani e, e holo ana penei, uh, ʻo ia nō ka ʻiʻo, a laila, uh, aia kēia lālani ʻē aʻe i loko, uh, ʻo ia ka mea pulu paha, a ʻo ia nō ka mea ʻiʻo ʻole. No laila, ke, ke nānā ʻoe uh, i loko, uh, ʻo ia nō kēia lālani nei, um, ua pili. Ua pili kēia mau mea nei all the way down. Yeah. Inā nānā ʻoe ma waena o nā, nā mea, hiki iā ʻoe ke ʻike e, e hoʻomau ana ka, ka pākuʻi ʻana o kēia mea metala me kēia mea metala. No laila, ʻo kēia mau mea a pau, ua pili lākou. So hiki ʻoe ke hoʻomaka i ka uila ma kēia ʻaoʻao, a hiki ʻoe ke hoʻomau i kēlā uila ma kekahi puka ma kēia ʻaoʻao. Ua, ua pili lākou a pau. Akā, ua, ua pili kēia lālani mua, kekahi kekahi, a ʻo ka lālani ʻelua, ua pili lākou kekahi kekahi. So, ma, ma luna nei, uh, ʻike kākou i ka lālani ʻulaʻula a me ka lālani pulu, a uh, pili lākou pēlā. Akā, ʻo kēia mau lālani, pili lākou me kēia. Yeah, ʻo nā mea ʻelima ma ʻaneʻi, ua pili lākou. Nā mea ʻelima ma ʻaneʻi, ua pili lākou. Hiki nō? No laila, um, he mea nui kēia papa palaoa i loko o ko kā kākou hana uh, me ka uila. No laila, uh, mahalo i ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai.